Ser ek frer Seselwa, Nwel i en moman partaz, en moman lespwar e en sezon lanmour. Kan bann fanmir i rasanble ansanm pour remersye Bondye Papa pour tou son benediksyon, sa lespri partaze e pran swen pour lezot i ranpli nou leker, e sa i anmenn gran lazwa pour nou tou. Konman en nasyon, nou rekonesan pour larmoni ki nou kontinyen eksperyanse. Nou'n fek reafirm avek lemonn ki nou en pep ki kontan lape atraver nou tranzisyon politik ki'n anmenn rekonsilyasyon. Lemonn in aplodi nou pour nou sans dirize ek nou legzanp. Se sa lapros ek fason panse ki devret diriz nou konman en pep anmezir ki nou aprofondi nou langazman dan batir bann kominote e konstri nou nasyon. Sakenn i ganny apele pour pran swen son vwazen. Propriyeter letab ti antann bezwen Zozef ek Mari e ofer zot en landrwa kot Garson Bondye ti pou ne. Mon priye ki sakenn antre nou i resevwar en leker ki ekoute, pour ki nou kapab pran swen avek kanmarad. E sa, anmezir ki nou konstri bann kominote for ki prodwi bann bon sitwayen responsab depi zanfan. An dot mo, mon demande ki nou reste atantif a bezwen tou dimoun, ki nou siport sa ki feb, ki nou vin en gid pour lazenes, vin pli serye dan nou responsabilite e a tou moman kiltiv en leker ranpli avek konpasyon. This Christmas has seen an outburst of initiative. In the midst of the COVID hardships, community leaders have decorated their districts like never before. Christmas is everywhere. Beautifully decorated used tire Santas, coconut husk and wooden pallet Christmas trees have sprung up everywhere and have brought joy to the hearts of our children. The Christmas atmosphere has come with innovation that has cost only devotion of those involved. This is the strength that we should all pray to receive from the greatest gift of all, a Savior baby born in Bethlehem. Mon souhait pour notre beau pays en ce moment est un plus grand sentiment d'appartenance, d'engagement, de détermination et de dévouement envers notre patrie. Puissions-nous développer un moi intérieur positif qui se manifeste dans les grandes réalisations que nous accomplissons quotidiennement pour nos familles, nos communautés et nos lieux de travail. Construisons dans l'unité, le respect et surtout en sachant que nous sommes tous les enfants du même Père céleste. Mon swet bonn sante bann ki pa santi zot byen. Lafors pour bann ki rezilyan. Lentelizans a tou dimoun e lasazes a tou bann dirizan. Les Nwel renouvle bann don ki Bondye in donn nou. E les nou ganny pouse ver bann pli o lakonplisman anmezir ki nou krwar plis dan nou menm e les sa ero anndan nou manifeste son lekor. Annou tourn ver sa enn ki donn nou sa ki meyer pour resevwar sa ki pli bon. Linda, Samuel, Caleb ek Amos i zwenn mwan pour swet tou Seselwa ki reste isi e aletranze, tou viziter dan nou pei, en Nwel vreman beni. Ki Bondye i beni ou ansanm ek nou pei Sesel. Mon swet tou Seselwa en bon fet Nwel. Merry Christmas to all of you. Bonne fête de Noël. Mersi bokou.